Хас күһүн аайы ыытыллар үгэскэ кубулуйбут атыы-эргиэн дьаампаларга, дьаарбаҥкалар нэһилиэктэргэ, оскуолаларга ыытыллаллар. Абый улууһун Ураһалаах орто оскуолатын тэрээһинигэр биһиги корреспондеммыт сырытта. Агро хайысхалаах дьоҕус оскуола коллективэ үгэс буолбут тэрээһинэ элбэх. Олортон биирдэстэрэ күһүҥҥү атыы-эргиэн дьаарбаҥката. Манна айылҕа биэрэр маанылаах аһын арааһа, отонтон саҕалаан балыктан араас бүлүүдэҕэ тиийэ олохтоохтору күндүлээтилэр. Итини сэргэ айылҕа материалыттан оҥоһуктар, хаартыска быыстапката, сэдэх быһыылаах-таһаалаах оҕуруот астара дьон болҕомтотун тартылар. Бу ярмаркаҕа кылаастарынан оҕуруот аһын, сиртэн хомуйуллубут отоннорун, барыанньатын, балыктаабыт балыктарын аҕалан оҕолор атыылаан, айылҕа материалыттан араас поделкалар оҥорон сыл аайы ыытыллар ярмаркабыт ыытылла турар. Бу биһи нэһилиэнньэҕэ анаан ыытабыт, төрөппүттэр активнайдык кыттыыларыгар, кылааһынан, кылаастар иккардыларыгар араас номинация күрэхтэр буола тураллар. Үөрэнээччилэр кылаастарын чиэстэрин көмүскээн дьоһуннук оҥостон тэринэн кэлбиттэрэ харахха быраҕыллар. Быйыл биһиги улууспутугар элбэх баайы отон үүннэ. Онно биһи бары кылааспытынан баран отоннон кэлбит. Охто отонно уонна охто баранньата бар. Сиксе, кыһыл отон уонна дөлүһүөн. Онно морошка бар, уонна морошка баранньатын кытта сугун уонна хаптаҕас. Оттон үһүс кылаас үөрэнээччитэ Рая Максимова кылааһыгар төһө да соҕотоҕун иһин күрэхтэн туора турбатаҕа хайҕаллаах. Оҕотох оҕолоохпун уонна бу төрөппүтүм Дария Ионовна буолан бу быыстапкаҕа кытынныбыт. 15 араас ас арааһын айан суруйуу, кумааҕынан аппликация уонна араас айылҕа материалыттан оҥоһуктары оҥордубут. Тэрээһин түмүгүнэн тэрийэр бөлөх араас номинациялары анаата, кыайыылаахтары бэлиэтээтэ. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.